Я вина волу де дуй, и дазо мегий бах. Имам Муслимс дийцина цхьа хьадис ду. Делан Элчане хеттинера бах, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я РасулаллахӀ, оршот дийнахь, понедельник ду-кх иза, оршот дийнахь ахь марха хӀунда кхобу?» аьлла-кх Элчан асхьабаша Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу меттехь Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «فيه ولدت», оцу дийнахь вина ша. «وفيه أنزل علي», цу дийнахь Къуръан а доссийна шена тӀе. Дика ладогӀалаш. «فيه ولدت», оцу дийнахь чохь ша вина. То есть, оцу дийнахь чохь ша валлалц цо тидаме лаьцний я ца лаьцна? И тидаме а лаьцна, цо хӀун дина цу дийнахь чохь? Ша дуьнен чу валар бахьана долуш марха кхаьбна цо. Марха кхабар Делан Ӏибадатах доккха деза Делан Ӏибадат ду-кх. Хорошо, тӀаккха пайхамарна тӀаьхьа довза вай. Вай дуьнен чу девлла денош дуй, хьалха денош лоруш дара, хӀинца числаш лоруш ду. Вай дуьнен чу даьлла долу число дуй, оцунна терго йо-кх вай. И хӀунда йо вай? Дера йо, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дуьнен чу ваьлла долу де дуй, цуьнан терго йина дела. «فيه ولدت», аьлла цо, цу дийнахь вина ша аьлла. То есть Делан Элчано терго йина-кх цу денна. Делахь дерг кхин а чӀогӀа доза дезаш. ХӀунда? Бусалба волчу вина дела цу дийнахь чохь. Аллаху акбар. Ма доккха ниӀмат ду. Хьан да, хьан нана бусалба а долуш, дуьнен чу ваьлла дела. Делахь дерг чӀогӀа доза дезаш дела. Дика белхаш бара царна. Дала декъал дойла вай.